Louise Petersen, tassa una aallakaatitaq, tassa tamaanimiuuvunga. Tassalumi Ilulissani uagut ilaatigulluunniimmi Iluliarmiunngikkaluartugut Ilulissanut asannittorsuusartugut ilaannilimiuna qanoq nammineq nunagalugu asaammernartartigaa. Tassaana uanga Ilulissani asannittut kunngiat naatsumik oqarluni. Tassa taamani inuusuttunnguullunga 17-inik ukioqarlunga iuertukkunni kiffaavunga uagut Knudsenikkunni. Taava tassa 46-mi tusaleriallaratigut Nuummut nuunnialersut. Uuma kajaattakkama silanga tungujortuinnanngorlunga ajornaqaaq. Isertunga ataataga oqarpoq: Taakku ilaginialissuaatsit. Taamaalilluni pilerpoq: Naamik, uanga ilaatissinnaanngilakkit. Uanga oqarama: Uuma uanga ilaanngitsorniaruma naamik nukissaqanngilanga. Kajaappunga silanga tungujortuinnanngorlugu. Periaratta tassa sivitsorpoq taanna kiffatoqartik ukiut qulaaluat angullugit kiffaareersoq niviarsiatoqaq. Tassa ilaasussanngorpoq. Uuma asinngami akullugu aallartikkaangatsigu ima kujataamiutut nippalluta, tassami aamma taamanikkut kujataamiunit takutuaraangatta nipaa nuannarinermik issuartaqattaarlugit pinngualerutta Nuummiusaa pilunnersuaq tassa uagut ilaa. Periaratta taava ilaaniartoq. Ajornaqaaq ima usornarnermut sivitsorlu taamaalluni ittorput ulloqiteqarluni iserluni pilerpoq: Nuummut ilaarusuppit? Assut akunnaattoorama. Akunnattuukkuttortunga pilerpoq: Ataata oqaluutereerakku angereerami. Oqarama: Ilaanarpit, ilaarusuppit? Tassa ilaanialerpunga. Pigatta upernermut maaji qaammat Juutumut ilaalluta aallarpugut. Tassa Ilulissaninngaanniit aallaratta qaammat iluitsunngajak ingerlaarluta aatsaat taqqavunga apuunnikuuvunga siullermik Qullissat avataanni. Ullut arlalissuit aamma Rutsanik usilersorami taanna mujarsuaq. Silagissuaq tassalu taamanikkut trikinosip nappaataasoq ikaaqqusanata nunamut. Taava tassa umiarsuarmeerusaarluta arlaliulluta aamma arnat ilaasut ilaa Danmarkiliarniartut uagut Nuummukarniartut. Periaratta tassa pigatta Nuummut tikippugut juunip tallimaani 1947. Uuma alianaak sunaaffa silarlukuttoorsimalluni silagissisut naammattoorlugu tikilluta. Taava tassa illorsuaq niuertoq illorsuaraa taamanikkut ansigitsi illorsuanik taaneqartartoq massakkut. Tassa tassunga tikippugut. Asulu aamma taanna Juutu Nuup avataanut kisarami taamaanna ajortoq sunaaffa umiarsualui avanera allammiittut Nuup avataanut kisarluni usingiaramik. Taavalu tassa unnuinnartoq atortusuutigut oqaratigut tassunga illorsuarmi iseratta oqussunni saqqaata tungaanut suliarisimariarlugu alannguata tungaani igaffiani kissarsuusuukkillinga tamarmik suarsuppassuarnik ulikkaartoq. Pikorsuit ilaa sanissuit tamaanga ilioqqarsimagamik tassa oqartarpunga akornanni nassaaleriallarama qulleq orsutortoq, pujorfeqanngiinnartoq. Sianiinnermut iippara. Kingorna manna tikillugu peqqissamisarpunga saleriarlugu tigusimagukku ilaa maani pinnikalaassaraluara massakkut. Taava tassa ulloq taamani unnuk innarpugut. Unnuttorlu putserami taartuinnanngorluni ajornaqaaq. Qipittorama qissasiinnarpunga Ilulissanut angerlarserlunga. Ajornaq. Taavalu Nuummukarumatigaluni Ilulissanut angerlarserlunga qissasiinnarpunga. Taamaaleruttortunga matukkasuttormat ningiorput sukkulaani pajut. Qulliusinaa. Qiviusinaa qulliusinaa soorlu susimanngitsoq tassa. Ullut ingerlapput. Taava tassa ajornaqaaq. Silarlulersorlu uangalu silarluleqatigalugu. Taava pivugut ukiassarmat. Ataasiarnanga tassa isumaliortarama tassa seqinermut takoqqinnaverpugut. Toqqorlunga qiasarama Ilulissanut angerlarserlunga. Taava periarama aamma tassa angutaatitaarpunga. Periarama tassa katippugut. Katissimalerlutalu pisarakku: Uanga naamik Nuup silaa sungiussinnaanngilara, Ilulissanut angerlarlanga, Nuutta Ilulissanut. Uffalu pillarsinnaanngitsoq. Periarami umiartulerpoq ukiut 17-inik aapparereerluta. Siullermik radioqarfimmi ila sulisuugami motoreqarfiani. Kaajalukaaginnartut suliffiat. Ataatsimik suliartorneq unnuareq qanoq soraassapput aqagukkut tassa kaajalukaartut ila ullormi unnuarsiornikuullutik freerunik tassa aallassapput piniarniarlutik. Tassa inuuneq taamanna ingerlavoq. Taamaariarluni siullermik umiartulerpoq Nuup eqqaannaani. Tassa taanna ajunngilaq. Pigami tassa angalaartarnialerpoq sivisoorujummik. Naamik artorluinnaraluarakku aallaqqaataani. Taava tassa sunaaffalumi tassa aallaruni qaammatit tallimat. Ukiut siullerli avannaaneeriarluni tikilluni pilerpoq: Louise, avannaanut Ilulissani nuutta. Taava una illusilluta. Immaqa avaalaarakku nipimik qasilitsumik ilaa ernutanngoorpoq taamani mikisunnguusoq paarisarlugu. Nipimik qasilitsumik avaalaarakku oqarlunga: Taamani nuukkumagaluarama nuukkumanngilatit massakkut uanga nuussinnaanngilanga unamera qimassinnaanngilara. Taava ulloq ingerlariaramik tassa ukiut 43 ilaa sulinikuugami uanga Radioqarfimmi. Taava soraarninngorlunilu pilerpoq: Qaa, Louise Ilulissani nuuttaa. Aa, qaami. Taanna aamma nivialu allereermat. Nuunnialerpugut siullermik kommunimut saaffiginnippugut Manngaallak. Uangali akiorneq oqartarama immaqa isumaqarsimagami utoqqakassaat annangiarnialersut ima, tassa nipituuliortarama tamakkunannga. Taava periarami inissaqartinngilaasut aamma paasisinnaavakka aappaatigut ilaa sumi tamaani inissaaleqinersuaqarmat utoqqaat iluatigineqarunanngillat. Taava sunaaffa qatanngutinik oqarfigisimagai illunnguami naleqquttummi tuniniaakkami takugusikkalerrikkitigut. Taamaalilluni paninnguarput tamaani napparsimasuni paarsisorluni sulisoq sianeq. Anaana akkaaqamut sianeritsi, sianerluta pilerpoq: Illunnguaq ima pissarsiaraara assut ilissinnut naleqquppoq, kisianni tassa eqqaa assut salitassaq, qanoq Louisannguaq saliitigissua. Oqarama uanga tassa piginnaaneqarfituara ilaa saliineq. Tassa ima suliarisinnaasatuara inuuninni. Periaratta tassa nuunnialeqaagut. Aappara siulliuvoq. Tassa aamma inuugatta imannak ilaa ukiorpassuit aappariippugut isumaqatigiinnavianngilagut ulluinnarni illartarpugut ilaanni tassa igami umiartuinnalermat suna illup iluani aalajangigassaq. Takutsigu isumaqatigiikkunnanngilagut pigutta pigutta naggataatigut illit angerlarsimaneq ajorama aalajangiisussanngilatit. Tassa soorunami tassa ajugaaginnassuunga taamaali. Taamalu ajugaaginnassuunga. Periarama. Taava aallarnialerpugut, poortuinialerpugut, ajornaqaaq tigusassat. Aappaata ilinniaraat aappaata erligigai. Taava tassa taanna sakiatsiara oqarami ima allakkut iluarsagassaqanngilaq qalipatassaavoq eqqaalu salitassaalluni tassa illunnguaq ajunngivippoq ilissinnut naleqqussooq. Tassani pilerpara qaa illit imaattorniarit. Avannamukarniarit amiiartorlutit. Qujavallaaqaaq tassa aallarpoq aallartorlu. Aa, uumma kinami oqassava eqqaagama naammatsillunga ima tigunianngisannik. Soorunalimi aamma ukiorpassuit ilaa ukiut 43 aallartillugu Nuummiillunga uanga. Taava tassa tigusissalipilussuugatta eqqaakkuttuullarsinnarlunga paninnguatta ilaata ikioraatigut poortugassaq. Aa, pigama, pigama sivitsortoq. Aa, isumataarpunga avannamukaannartuuguma taakku sinneri tassami isumannaareerlugit tamaasa poortuinnagassanngortut ilaallu poortortitereerlugit. Oqaluuteriarakku oqarpoq tassa ajunngilaq avannamukarnialerpunga. Aallarnialerpunga. Ikinnguteqarama arnamut utoqqarmut kiserliortunngornikumik. Tassani aliasulerpoq. Oqarnaveersaaramaanni sivisuumik ilaa aallarniarluta. Taava aliasulerpoq ima ungalluni. Oqarpunga taamaaliornak. Nuummukarusukuttoorsinnarlunga unnuk siullerleq ima qianikuugama Ilulissani angerlarserlunga imaattorlunga ungallunga angerlarnianngilanga. Imaattornak. Unganak. Taamaariarami. Taava tassa aqagumut aallartussanngortunga inuulluaqqujartoraminga pajullunga naneruummi allamillu. Taava oqarama inissereerutta eqqissilluinnaruma aatsaat ima saqqummerumaarpakka taakku. Taamaariarluni aqagukkut aallariartorama umiarsuarmi mikillungalu umiarsuaq avalattorlu angajullequtima timinninngaanniit suaarpara tassaakku aallaleraangata oqarfigisarakkit uanga ilaa inuusuttuaraannguuta tuariartuleraangata oqarfigisarakkit naalanniarna. Taava umiarsuaq avalattorlu timmut suaarpaanga: Anaana, naalanniarna. Tassa nuannarigakku. Periarami umiarsuaq avalattorlu timmut qiserama nuuqqiserlugu tassa takoqqinniannginnakku. Pivunga, pivunga tassa tikikkama imannak isumaliornikuuvunga illussatta eqqaanut piguma nuna kuneqqaarlugu aatsaat isissuunga. Aappaa oqartoq: Aa, piniartukkut eqqaat saliivugut, tikikkukku illit inaariumaarputit, tassa oqarpoq tassa ajunngilaq. Periarama tikilerpugut alianaaqqiffiссaarulluni alianaattoq qiaqqaarpunga soorunami tassami arlaleriarlunga tikeraartarnikuuvunga ilaa siullermik ukiut qulit Nuummiippunga taamanikkut aqqutissaq massakkut ajornanngitsiginngikkallarmata tikeraarsinnaananga. Kipillunga, sapilerlunga, taamaallunga unnukkut pinanngitsoq pillugu puuarrallappunga, kaffiliorlunga titorfik nakkaavara. Asoorpoq. Allaanngilanga kamassannik tunigaangat tukkaarakku nilliatigalugu asimmi asila ajortoq. Nunaruassuaq, silaruassuaq akiartuutigalugu. Soqutiginngilara. Soqutiginngilara aqagukkut. Ullortoq aappara taamani umiartuunngikkallarami. Ullortoq iserpoq. Louise Ilulissaliarniara aqagu tikeraaq Aasiannukalerpoq. Taamani umiarsuit Ilulissanut apunnaajoqarlermata Aasiannut ilaa killiinnarata angallateqqani tassami pujortuleeraakasinnik Ilulissanukartartut. Kilitsisivakka Ilulissanukarniartut. Oqarpunga ilissimi. Ajunngilaq taamanikkut nukannguara uatsinniittoq. Nuummukartinnikuullugu uatsinniittoq. Qimaaviliullugu meeqqat pingasut. Tassami angisuunnguanngoreersut. Aallarpunga. Periarama. Aasianneeriarlunga ullut arlallit. Taava ererujugut ilaallunga Ilulissat tungaanut aallarpunga. Taava una Ilulissanut nalaa ersertullu. Qissasiinnarpunga pujortuleqaqaaniinngillunga. Ii, oquutikka igarfiliullugit. Qiagama, qiagama, immaqa qiassara ukiut arlallit uninngasut anillatsillugu. Taava Ilulissanut pulaleriallaratta alianaassuaq silagissuaq puttasukkasimmut niullunga Aqqalussami ilaata niuffioraanga. Nuannaarnermik, nuannaarnermik. Taava tassa sivisulaartumik tamaaneriarlunga taava aapparma aamma malikkaminga. Taava tassa umiarsuartut kujammukarpugut sivitsunngitsoq. Periarami tamatuma kingorna tassa tikeraartarama, tikeraartarama ataasiarnanga. Tassa tikeraaruma aallaleruma kisianni qiakuttoorlunga. Taamaallunga paninnguakkut tamaaniilereersut sulisut tamaani napparsimavimmi. Tikeraarsinnarlunga aallalerpunga qanigaannga ikiniarta assut ilungersoratta ima tininngasupilussuulluni sissiugaqalereernikuusoq. Ila tassa taamanikkut uumeeraanitta nalaani tappanna kangerliumanerugami. Fabrikkinaat massakkut. Kuurukasik taavalu ruikasik ila taanna kangerliumaneq uluguttartoq. Tassa uagulli meeraasugut ujaraartarlutik aallartikkamik ukiukkut ujararpassuit tunioqqartaramikkit ima akunnassigaangat ila kangiani aalisarneq ajornarallarluni avataanullu taamanikkut avalanneq ajornarluni angallatimik ikisuinnaat pigineqarami taamanikkut ujaraartaramik. Louise, tassa taamanikkut ujaraartartorsuusimapput takanunga sumunukua taakkua atugassat ujaqqat? Nunniutigaat kangerliumaneq taanna, ila kangerliumaneq tappinnga, massakkut nunaavoq, fabrikki inaa. Una kuurukasik massakkut qanoq taasarnera naluara, taamanikkut kuurukasiuvoq. Illuatungaa qamutilissuit alannguat. Tassa taanna nunniorpaat siullermik taamanikkut ujararpassuarnik immerlugu. Ukiukkut tassa ila kangiani aalisarneq akunnassitillugu. Aalisarneq aalisarsinnaanngikkallarnerini ukiakkut. Apereerneratigut tassa qimussimik ujaraartartorsuupput. Taava aamma uagut meeqqat ilaanneeriartut tassa puuliannguit immerlugit ujaraartarpugut ima 100 kiilomut 50 euro. Tassa aammami nukittuukasiugatta tupinnanngilaq 50 eurorsuaq taamanikkut angisuupilorujussuugami. Periarami ima. Taava tassa taakku niuertukkunussannikkut uanga illattarakkit ilaa eqqaaneqarneq ajorpallaaqimmata. Tassa angallatikasik Aage Knudsenimik atilik. Angallataarpaluppoq tuangaluunniit takunikuunngilara immaqa ukiut arlinngitsut aserorsimasimavoq imaluunniit allamut nuussimanerpaat. Aage Knudsenimik atilik pujortuleeraq. Taamanikkut pujortuleerannguit anginngitsut ilaa imaattorisarallarmatigit. Taava tassa oqartarama taama ukiorpassuit Kalaallit Nunaanniinnikut Ilulissanullu taama iluaqutaatigisut imaattormata eqqaaneqanngippallaartaqimmata uanga illattarakkit. Taava tassa aamma imaattoq Pinga Illorsuaq ilaa massakkut Immanuel A. Petersenip illuanut taaneqartartoq. Uanga oqartarama taamani taanagu Aage Knudsenikkut illuanut taaneqartaruni naleqqunnerugaluarami. Ukiorparpassuit taakkua tassa iniginikuugamikku ilaa tassami uagut tamatta uanga suliffiginikuuara inuusuttuarannguullunga. Tassa taamanikkut amaruutissartortunik imaattoqarallarmat. Kissarsuuteqarallarmat qulliillu orsutortut. Ukiukkut tassami qullerpassuit atorlutik petroliutortut atulereeraluartullu aamma ilaanneeriarlutik paasoorlutalu tassa pisaratta ungatsiarluta paasoortoqartarami. Upernaakkut qaammartaaleraangat asaasaratta illorsuaq tappinnga tamaat asattaratsigu qulaalu ataalu. Tassa uanga taamanikkut oqartarpunga ilaa 15-iinnarnik ukioqarlunga nukangaasimaqaanga. Qilaarsiortarpunga kisima. Taakkua ima aamma arnaq uili illumiormioq kammerisuugami taamanikkut. Tassa ullaakkut aggertarami ulloqeqqatigut qaangilaarneratigut angerlartarluni. Taava tassa taakku utoqqasaartakka igarsiortuliullugit asaasarpugut tappissumik illorsuup qilaavit tamaasa kiserngaallugu asattarpakka uanga. Ila inuusuttuarannguullunga. Tassa piguni, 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 tassami inissapput. Sulikuttoorluta nuanni. Taamaariarluni taanna ila niuertukkut, tassami taamani taama taasarpagut qanganitta ilisarissuaq niuertukkut. Imaluunniit niuertukkut. Periarami ukiukkut nulia sorsunnerup nalaani mersugaartitsisarami. Tassami aamma sorsunneq soraareersoq uanga ikiortarpara naggataatigut tassa tappikaniilerama 15 ilisussaallunga kiffaalerama. Taamaariarluni ammit puisiamiinni ila taskit isersimmatit allallu tassa mersukkat, arnat mersugaat avittakkat, ilami taamanikkut aamma pikkorittaqaat taskiliussapput kusanamik ulikkaartut sinaat avittakuttoorlugit saanerni imaat aalajangiuserlugit. Sumut aallartarnerput immaqa Canadamulluunniit aallartartut. Taava tassa mersugaartitsisarami iluaqutaasaqaaq. Tassa aamma sorsunneq soraarmat, sorsunnerup soraarnerani nalliuttorsiutigineqarmat taamanikkut uanga tassa nuannaartarpunga kingorna eqqarsaatigigaangakku. Taamanikkut Amasa Land Roverimik ilaasortaalluni, Amasa Fly. Oqalugiarami, oqaluffimmi ila ataatsimiikkami, taamanikkut anginerusumik ataatsimiiffissaqannginnami allamik ila, ataatsimiikkami oqaluffimmi tassa taanna Else Knudsenip qutsavigaa mersugaartitsisarnera pillugu. Piniarniarnerup, aalisarniarnerullu akunnassinerata nalaatigut. Tassa ilikkaatiinnarlugit naggataatigut tamakku pillaqqissut ammerissapput mersugaarnissami tungaanut, ammeersortiterlugit, suliaralugit tassa. Taskiliussapput isersimmatit ila skuut taava ima allallu assigiinngittukkuutaat. Taavalu inuusat. Tamakkua pillaqqissut inuusaliortarpagut, inuusannguit qisuit naggualersorlugit. Taava taamaaleriarlugit amernik atisaliorlugit. Angutinnguit kusanapalaassapput tassa ilaannimi tassa ataatsimi aamma tassa illarnikuuvoq uanga aasiit oqarpunga atiatigut taariarlugit illumiormiut ilaat inuusaliai. Allaanngivikami inuttaa. Ila inuttaanut assorujuk assigugamik. Oqarama tassa taassuma imminut assililluni inuliai. Inuliai. Tassa tamakku. Taavalu aamma kalaallisoortut. Ila kalaallisoortut tamakku pissallit sapangaqatannguani inuusaliussapput. Inuusannguit isumaqarpunga 10 kroner sinnilaarlugu akeqartartut. Tassami taamanikkut angisoorujuuvoq taanna aningaasaq ila. Eqqarsaatigigaangakku ajunngi qajaaraliortarami qajaaqqat pisataat tamarmik atasut akuilisalerlugit ilaa inuttalertarpaat ilaa inuttaqartinnagit akuilisaliinnarlugit pisataat tamarmik atasut. Qajaaqqat kusanaqqiffissaqanngitsut 8 kroner. Inuttaanut iluaqutaasaqaat akikikkaluarlutik. Taava tassa Ilulissanut angerlarama oqartarama ilaa ukiut 43 aallartillugulu Ilulissanut tikillungalu. Ii, aallarnialerlungalu imminut neriorsuarama qanorluunniit ittunik atugaqassagaluaruma tamaasa naammaginunga atorumallugit sunaaffalu aamma naatsorsuutiginngisannik atugaqartarumaarlunga inuuneq taamaappoq. Naatsorsuutiginngisatsinnik pisoqartarpoq. Nuannaartaqaanga illunnguanik eqqissisimalluinnarlunga inuuvunga 95-imi uillarama. Taava tassa oqartarpunga ajornanngippat toqungallunga aatsaat illunnguara qimakkumaarpara. Assut tassa Ilulissarsuit nuannarigaarakkit. Sulilu inuppassuit arlallit Louisannguartortut. Tassa illarlunga oqartarpunga Nuummi Louisannguaq kinaamma naluaat. Tassa Louisa Petersen ila aterigakku Louisamik taatsittarama Louisannguamik taajortinnginnama Nuummi. Taava Ilulissarmiut tikillutik Louisannguarsiorsimagaluassapput naluaat. Tassa oqartarama asoqutaanngilaq isumaminnik. Taava Ilulissanut uteqqillungalu suli arlalissuit Louisannguartormata Louisannguanngoqqikkama. Illartarpugut tamakku ilisarisimanerusakka Louisaannarmik oqarpata naamik. Iluarissanngilakka tassa Louisannguaniassuunga. Taavami Louisannguaq tassa maani illoqarfimmi soorluuna Ilulissani atitoqqat imaluunniit taaguutit sumiiffiilluunniit soorlu uku qanganisaninngaanniit allaanerusumik taagorneqalersimasut taamaappa? Tassa taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Uanga tassa qanganittani taaguisarama. Tassaluunniit tarsarlunga ikiguma oqarfigissuakka uunga. Naluppassi oqassuunga ingerlaannaq imaattussuakkit. Uanga aalajangissuara sumukarlunga ilaa. Illoqarfiup atii nutaat naluakka. Oqartarpunga qanga tassa aajuna alanngunnguit qulaat ilaa. Aapinnga napparutinnguaq. Knud Rasmussen imaattuata, eqqaassutissaata inaa. Tassa qanga napparutinnguaqarpoq. Umiarsuit tikikkaangata imaattoq. Aappalaartulerneqartartoq napparut kusanartoq. Aasakkut anersuarujoorfigineqartartoq. Taava tassa imaattornialermat, taanna eqqaassutissaq inissinialermat, taanna napparut peerlugu. Tassuuna eqqaassutissaq inissinnikuugamikku, tassa napparutinnguaq. Uanga napparutinnguamik taasarpara qanorluunniit massakkut taajoraa naluara. Taava uagut illoqarfigisarput una, massakkut ila Ivar Sivertsen aqqutaani taaneqartarpoq kanna aqqusineerakasik. Illarlunga oqartarpunga, inuttaata takusuuguniuk, illariililluni, narrungerilillugulu pissagaluarpaa aqqusineeraruartikasik Ivar Sivertsenimut ajukkuttussaannaq. Immaalluni sermersuarmillu ulikkaarluni upernaakkut immaakkaangat tassa ataasiarnanga oqartarama, taama ateqartariaqanngikkaluarpoq aqqusineerarusiasakassaaq taanna. Qanga ima tassa Alanngunnguit qulaat tamanna. Taava una narsakasik illoqarfitta ila taama narsakasik aamma qanoq ateqarnerpoq massakkut pinnguartarfipattut taakaniippoq. Taava kangiatungaanut ingerlariarutta Narsannguaq, Narsarsuaq. Soorlu taaguutit taamaattut ilaa. Aamma inuit taaguutigisartagaat. Attaannguaq, Attaarsuaq, Attaakasik. Soorlu taamaattut ilaa. Taannakasik, Taannannguaq, Taannarsuaq. Tassa taamanikkut inuit tusaatillugit persuarmik taaneqassanngillat, terlinginiit tassa taasarpaat taamanna. Taava tassa ima tamakku illoqarfiup taaguutai. Tamanna, Koorunguaq. Tassa tamaaniilerluta Koorunguaq tupinnangaarmat. Taamanikkut saliisoqarneq ajorallarmat. 91-imi kunngisiortut. Tassa tikikkattali uanga eqqarsalikuttoorsinnarlugu unikkallarama. Kunngisiooreersullu, asuli taamanikkut tassa kunngisiunngillat ila, ukiuni nalliigami 41. Taava ima kunngissannguaq tikittoq, tassani taamani aamma Nuummiillunga suli oqarama tassunga ikinngutinnut. Kipisagisartakkami ilagisaramikku ila ammuinnaartorsuarnik siallertarneq ersittorsuarnik. Anoreqanngitsoq sialupilorujussuit ammuinnaartorsuit. Suna tamaviaat masallugu tassa kipisagisama ilagisaramikku tamakku. Taamaallunga oqalulerpunga. Tikissimalerlunga taamaalilluni siallilerpat. Tamatannguerullunga nerfallarlunga imaattussuunga. Sialutsissuunga kujataata silaa peerlugu tamaat. Taamaasillunga oqarfigaminga. Aamma pisaqaat nuffasertut puallulerlutik toqukuit. Assut illaratta. Taava tassa siallileraluallarmat taamaalinngiinnarama nuffasernissara annilaangagilerlugu. Periaratta. Taava tassa 91-imi. Ukialersoq aasaq tamaat saliisoqanngimmat. Ukialersoq ullaakkut taamaallunga aappaa pilerpara. Unnukkununa innarlu pilerpara. Ullaakkut tallimanut iteruma, tallimanut itertarama. Ima. Annilaangassanngilatit peqanngikkaluaruma. Koorunguaq saliniarpara. Ullaakkut sisamat qaangilaannginnartut iterama nipaarsaajullugu anigama. Tassa sullisikka uniforminik taasarakkit atisanuat oqartarama ila atisat tamaasa pigaakka, suut tamaasa atisinnaavakka piumaguma. Taakku mingerissutigisartagakkakka Nuummili aamma taamaaliortarama ila tassa ima nuannarinerpaasarigakka atisanni. Atigakka aniugut. Taaka. Aallartippunga. Raatiukkut inuttaanilliasaartut aalisakkerivik karsissaaruppoq. Karserparpassuit Koorunnguami. Allaanngillat ila anarluttalinnik iluliarasaartut assut tassa Koorunnguaq kusananngingaarami taamani. Assut ajorisarakku uanga ila Ilulissat qanga qimmit anaanngitsumik mingoqanngitsoq minguallaaqimata tassami plastikki ila pappiskersuit, plastikkersuit, puiasaarsuit taamanikkut tunisaanatik. Periarama aallartippunga. Illuttortarlunga. Katersugaasiviup eqqaani massakkut taanna ila katersugaasiviusoq. Qanga palasi illorsua. Taassuma eqqaaniit illuttortarlunga kangimut Koorunnguup qinnguani ilioqqarlugit, qaleriissiterlugit ilioqqarlugit. Sanioqquttut ila ilisarisimasakka ila analusakka. Qaa illillu ila illuttortut ila illuinaanit tassa pillarami pillarami. Ulloortoq. Tassa karsit tamakkua tamaasa kangimukaassuakkit puunillu immiissiterlunga periarama. Tassa ulloortoq. Arfineq-pingasunngortoq. Iffiorfiliarsinnarlunga angerlarpunga. Taava aamma allakkut. Aamma saleqqikkakku. Nalunaaqutaara nassaaraara. Isumaqarlunga pinnguaq ila. Eqqaavimmi ikigaluarlugu kaasarfinnut ikivara. Iffiorfik ammumma pisiniarsinnarlunga angerlarama iserlungalu asattorsinnarlunga tiilioriarlunga tiitulertalu eqqaava, kaasarfimmiora takugallarlara isumaliorama maani manna igitassaappat igikkumaarpara kaasarfinnut ikigallarlara. Periallarakku nalunaaqutaara kusanangaarami ilua aallilaarsimavoq taamaallaat ila nalunarani ulloq arlallit uninngasimasoq. Immaqa takornariat ilaata katataa kusanartorujuuvoq nalunaaqutaara. Taava tassa nalunaaqutaareerakku ukiut arlallit oqartarama ila mannaanna akilertaraminga. Taava aamma tassa siorna salillunga aamma 500-mi nassaarama. Alilaarsimavoq taamaallaat bankimi taarsertikkakku pisissutigeratannguarpara. Tassa illarlunga oqartarama mannaanna akilertaraminga. Nassaartarama ilaanneeriarlunga ima nuannersunik. Louise, taavami soorlu massakkut illoqarfiup immikkoortortai aamma Nammaarfikkut, Qilakitsukkut, Atersuakkut, tassa ukiorpaalupparujussuit tassami forummi sinnerlugit qimassimasinnerlugit tikikkakku illoqarfik ilinnut aamma ilisarnaannavittorsuusimassanngilaq. Taamaappoq ilisarnanngitsupilorujussuanngorpoq. Taava tassa tamakku aqqit eqqumiippallaaq oqartarama naami tassami aamma utoqqaat aperillannguarnagit piumasataaminnik atsersuisaramik. Taamaariarluni tassa oqartarpunga tamakku nammaarfertugaat tassa Marralinnguaq akia. Uagut meeraagallaaratta Marralinnguaq akianut taasarparput. Taanna kussangajaakkasiup qaatunngaa ujaqqat. Tassa nammaarfissaagaluaq taanna. Massakkut qimmiliviup aamma illoqarfiup ilaa. Taava tassa taanna Qilakitsoq. Aamma Qilakitsoq, tassami Qilakitsuuvoq kisianni tassa uagut taasarparput ilaa massakkut nunanngornikuuvoq Imersuaq. Qanga meeraagallaaratta Imersuaq. Tassa kusanartoq. Kisianni tassa upernarneratigut minngunittarami. Taamaaligaangat tassa Qallinnguanut avunga. Ilaa massakkut Kuukasik imeqarfiup qaatungaaniittut taamanikkut taserlu. Tassa imeqarfiliarinikuuaat. Taassuma qulaatungaaniittut Tasersuaq Narsarsuarmiittut tassa Qallinnguit. Massakkut qanoq taajornerpai piumasattaannik uanga taajugisarpunga ima taamanernittanik. Makkulu ima qanganisaqatikka ilagileraangakkit tamakkunannga taajugilluta nuannisaarutigisarpagut. Massakkut taajuutaa naluakka tassa ima aamma taanna alanngukasiup kingullermik una kussangajaannguup qaava ilaa massakkut Marralinnguamik taajorpaat. Qanga quliliusaq. Aamma taanna isaterlugu tamaat nunniarinikuuaat puilasunnguaq aasakkut nillareqqinnaami imaqartartoq tassa aasakkut illoqarfiup akornanniimmammi imissatut atorneqarneq ajorpoq ima errorsivisatut asaavissatullu atorneqartarpoq. Taamaariarluni tassa qaartiterlugu qulaatungaa nunniarinikuugamikku ataatungaanut. Kisianni tassa oqartarpunga illunnguit tappika uanga meeraaffikka suli atapput illukuluunnguit aappaa inuinigaa aappaa paksuusiuvoq. Tassa taanna siullermik kussangajaannguup qaava. Taava masarluugami tamanna. Taavalu imertartarfeqarluta Qunnersuaq. Summisaaralu illup akornanniippoq immaqaluunniit kiffiarsimavaat taamanikkut tassa imertarfiusartut ima qaammarissorulorluni iminngua. Taava aasarissinnaatigut tissorluni imaattoraanga aqqarluta ujarassuaq iluaniittut imaattorfiarta qalullugu imertarfigisaratsigu. Taavalu aasakkut nilannik. Tassa oqartarpara aamma Ilulissanut utersimaleraamali nilaataarussinnaanngilanga. Taava ukiarmi ima sermereersussissaq aterpunga nilattarniarlunga. Naamik qulaatungaanut pigaluarlunga nangialerama. Isumaliulerpunga. Aamma nuannersumik imaattorpara. Isumaliulerpunga. Aqqarlungalu sisuguma. Imaanut ataguma qaqisinnaanangalu ajunaannguakasikkuma aamma akeqqama ima imminorsimanasuulissuaannga. Unippunga. Majuarpunga nangialerlunga. Aqagu kisittoqariarama ilisarisimasama ilaaqqorfalu. Nilattaatinga, nilattaappaanga. Taava tassa aasarpat. Nilaannavivinni imeqartarami tassami aasaq aamma ungasinngitsukkut. Ikinngutima ilaat nilattarsimasoq naammattoorlugu pilerpara. Qaa uangalu nilattaakkinga aqagukkut. Kaassuartorsuulluni tikiuppoq. Nilassuikkut sanapilussuit suli taqqama nungunngilakka. Tassa oqartarpunga ima naapeqqikkukku nilattaateqqittussaavunga. Ii, sunaana iminga taama nuannertigisoq, tassa oqartarpunga silarsuarmi imigassat peqqinnarnersaat. Tassalumi aamma ilaatigut nerisassatigut maani ajorsaateqarpiassanata. Ilaanassanata. Tassa qiniataaginnagassaapput. Ii, tassa tamaaniilerattali taava tassa kujataaniilerlungalu ilaa qaleraliguttaarama uanga. Tassami kujataata qaleralii maanilu kusanartiginnginnami. Taava tassa aappaa umiartulerlunilu nassittaraminga aanagaana matta Antunnguaq Uummannarmiuugamik nagguugaluarpoq. Taava tassa Uummannaminngaanniit tassa niuertorusinngorluni ilinnialaariarluni aatannguarpoq siullermik Nuussuarmeeriarluni qallunaamik ataataqarami. Angutaata isumassorsimagamiuk taamaalillugu ilaa piniartoq qilalugarniaq. Taava tassa taamanikkut qilalukkut immaqa akunnassinerat nalaatigut ilinniartilaariarlugu siullermik Nuussuarmi niuertorusioriarluni taava ataaneriarlutik Ilulissanut uninnikuugamik. Taamaariarluni tassa matta oqartarami Ilulissat qaleraliit kusanaraluarput, suli Uummannaq qaleraliit kusanarnerupput. Taava tassa ukiut ingerlapput aappaa tassa umiartuleriarluni nassittaraminga oqarfigisarakku piuminarsitillugit nalloreerlugit ilaa ima nassittaraminga taama. Tassa taamanikkut ooqattaaqqaarakkit Uummannaq qaleraliit oqarpunga. Tassa taannaqa aanaga oqartarpoq. Uummannaq qaleraliit suli kusanarnerupput. Taamaariarluni tassa pulukkanillu nassittaraminga umiartulerami pujukkani kusanaqqissiittunik. Nuannaarnermi tassa periarama nuussimaleramalu tassa qerititsuat immertarakku. Taava kiserngorlungalu qaatuttuurlunga ikinarniarsarisalerakku nungunneq ajulertalerakku utoqqarmut aamma neqqikilliartuinnarlunga aappaatigut qujanaqaarmi puallaraluttuinnariaruma aamma imminut artuleqinagama imaattorpunga. Suna tamarmi tassa ulluni aamma makkunani qilaluaminersuillu mattassuillu tassa pineq ajornataqanngillat. Aammalu piumagaanni nerisassat qalaariikkat qallunaarnittut ilaa. Timiusiaq qallersukkat, ingaa qalaariikkat akissaraannaraanni tassa piumamik. Taamanikkut tassa Nuummut peqqaaravit oqarputit tassa qaleralinnguuttarsimallugit kisiannili soorlu avannaamiuulluni imaluunniit suminngaanneerfiilluunniit apeqqutaatillugit aamma nerisassat mamassusaa allaasarput. Tassa taamaappoq assigiinngillat. Tassa qaleralinnguani pissarsisaraluarama naggataatigut imminiiginnarnikuugakkit naamik qaleralissunninngillalluni uanga misigissuseq naapertorlugu ilaa qaleralissunninngilakkaluunniit tassa taamaatiinnarpakka. Kisianni tassa allat ilaa saarullissuit qeerarsuit kusanartorujuupput. Taava tassa aamma nuannaralluinnarnikuuara tikeraarnerma ilaatigut. Angaannguara, Angaannguakkut Kujataaniinnikuugamik, Maniitsumiinnikuugamik ukiut arlallit. Nuummiittarlutillumi. Taava tikeraarnerma ilaatigut naapippakka. Ilagitigut, ilaliuppakka. Iserpunga, isertugullu uia pisatsilerpoq. Oqaatsini illugalugu. Tassagami Nuullu Maniitsullu qeerarsuit kusanaapput. Oqaatsini illugalugu qeqqiassarsuani passutillaaramiuk igaqaa. Qalakkamiuk ilaa sassarpa. Sussapalaarsuarmi taava. Oqarnaveersaaginnarlugu. Oqarnaveersaaginnarlugu. Tassani nuliannguaq oqarami. Naamik unarsuaq nerisassanngilaq sarliap pissava taamaatinniartigu. Illaratta naammatsilluta oqarlungalu. Tassa tamani taamaakkami ilaa kusanartut ilaa kusananngitsut. Kisianni tassa Kujataata qaleraliit kusanannginnamik. Ilaa allat kusanartorsuupput. Periarami. Tassa taamani tamatuma kingorna tassa eqqartortaqarpoq taamaallunga Nuummiittoq. Sianiunut naapeqataaqaara. Tuniniaajumaaqqukkakku qeeraara kusanangaartut pisiarisinnarlugu majuullugu ooriarlugu sassarigalu nerilerlugu taama oqarami. Ilalaami taamanikkut Ilulissani qeqqiarsuara. Tassa nuannarisaratsigu manna tikillugu eqqartorlugu. Ukiaq manna aamma kusanartorujuuvoq Ilulissani qeeraqarami. Taava tassa piseriarlunga imaanni pisiniartitseriarlunga. Asseqanngitsumik nuannaarutigalugit nerisarakkit. Oqartarpunga immaqa raajatortut. Ilaa tassa nerisaat soorunami aamma peqqutaassagamik. Qeqqat kusanaqqiffissaqanngitsut. Qujanaqaaq nuanneqaat. Tassa arlaleriarlugu tusaraluarpara maanimiuusutit aammalu maanga angerlarsertarsimasutit maangalu tikikkavit aamma qimaqqinnianngilluinnarit. Sulimi ullutsinni oqartuartarmat ila soorunalimi utoqqarnik ataqqinninneq taannaannaagaluarluniluunniit utoqqalisoqarneq ajungajammat suli periarfissaqassuutit arlaannik nikinnissaat arlaannik nikissamaanngilatit. Tassa oqartarpunga allatut ajornagitsinnagu naamik. Ilulissaninngaanniit aallaqqikkunnanngilanga. Tassa aamma pingaaleraangama oqartarpunga ajornanngippat toqungallunga aatsaat illunnguara qimakkumaarpara. Assut tassa nuannaringaarlugulu ungangingaarakku. Soorunami ullussagut naluagut. Oqartarpunga naatsorsuutiginngisannik pineqallarama. Tamatuma kingorna oqartarpunga aqqusernulluunniit illuatungaani qanoq inuunissarput naluarput. Kisianni qujanartumik peqqissukasiuunga.